да хаймитин өйдөө апуллах бүтнэн бага хаймитин кенники бүтнэн билбэ апуллах бүтнэ бихини хивсох кандык бару кандык бара эту историю холобундар бар тоо кепсиндер да хаңги бүтнэн умунну бут да хаңги бүтнэн билбэ болу хасын ол бихинде кандык бара келендер будук эргетендер караны маган дихи жакыт маганы кара дихи жакыт боле механа бихи хаянан историю бүтнэн билектеп бит историю бүтнэн билер болох бүтнэн бихи памятниктер бүтнэн Сахан уруутун омук кескилин сайды тосколун туунан Илдар ханнын кепсетини. Балаган айын 12 күнүгер киэхэ агыш час 4-5 минут эттен. Көрүң.